Nditani ngati sizikutheka mbanja mwanga. Ilili ndi funso limene timalilandira ku inbox kwathu mwapafupi. Munthu watopa akufuna atamukhonza mkazi wake munjira zosiyana-siyana komano sizikutheka. Komanso ndi mkazi akufuna atamukhonza mwamuna wake munjira zosiyana-siyana. Amapanga zikhalidwe zimene iyeyo samasangalatsidwa nazo ndipo iyeyo wayesetsa kuti amukhonze komano sizikutheka, sakufuna kusintha. Lero tifuna tigawane njira zokwanira 12 zimene muzigwiritse ntchito ndipo tizifotokoza mwamsangamsanga. Njira yoyambirira, you have to step back and breathe. Munthu mwayesetsa kumulangiza umundu umu, kumukhonza umundu umu sizikutheka. Nthawi zina zake zimafunika kupanga step back pang'ono ndi kupuma ndithu. Sizikufunika kukhala ndi pressure. Chifukwa nthawi zina zake constantly tikuyesesa kuti upange chinthu, usinthe chinthu china chake or ukhonze chinthu china chake, umatha kukhala emotionally exhausted. So nthawi zina zake zimafunika kupanga step back, ndikukhala ngati wasiya pang'ono azipanga zimene akupangazo. Komanso you have to give yourself space to think and recharge. Nthawi zina zake zimafunika kukhala phee ndi kulingalira kuti kodi chikuchitika ndi chiyani, oro iwo amapangiranji zimene zizi. And ukamazabwerera pamene popo umakhala you are recharged. Now you understand their problem better. And wabwera ndi solutions amene nawo ungathe kuwakhonza kuti apange chinthu cholondola or mmene wewe ukufunira kuti iwo wazipangira. Komanso chinthu cha number 2 chimene mukuyenera mupange ngati wachikondi wanu sakusintha, you have to re-evaluate the approach. Pakufunika njira imene mmagwiritsa ntchito ija kuyipanganso evaluate. Tazifunseni nokha kuti kodi ineyo ndimapanga communicate clearly, ndimamulankhula momveka bwino mzangayo, ndimamubwerera mu njira imene ili yabwino kwa iyeyo kuti angathe kundimva ndi kusintha, or am I reacting emotionally kuti kapena mwina ndingopanga izizi ndikuzitenga personal, ndingogwiritsa ntchito mkwiyo pakupanga zimene ndikupangazi. Komanso are my expectations realistic, kodi zimene loto lomwe or plan imene ndikumpasa yosinthira zinthu zakezo is it real or ndi chinthu chomwe chili chosatheka. Chifukwa chimene mungadziwe njonena kuti a small change in approach can open doors. Approach yanu kuyisintha pang'ono itha kupezeka zoti yasintha zinthu zonse ndikutsegulanso zitseko, zinthu ndikukhala mmene niyo mmafunira. Komanso chinthu cha number 3, you have to choose the right moment. Kuti mumulangize mzanu, mumongolere mzanu, asiye khalidwe loyipa or zina zake zomwe sizimakusangalatsani. Nthawi zina zake pamafunika kuwafikira anthu pa nthawi yolondola. Chifukwa timalakwitsa anthu ambiri, timayamba kufuna kumukhonza munthu or kumulangiza munthu stress ili mkati. So zimapezeka kuti sizinakhonzeso zangopanga escalate, zangokuza vuto lichi, zangokolezanso moto uchi. So tapeza ni nthawi yomwe ili yabwino. Simungamulangize munthu pamaso pa ana, simungamulangize munthu pamaso pa chibale, simungamulangize munthu pa gulu, komano mumpezere malo abwino in private ndikulangizana. Dikirani nthawi yomwe ili ya calm, musanakubweretse issue yomwe ili ya sensitive. Komanso njira ya number 4 imene mukuyenera muyigwiritse ntchito ngati wachikondi wanuyo sakusintha, pakufunika muyambe kupanga focus pa issue ina iliyonse imodzimodzi, osati nkhani zambirimbiri mwazibweretsa pakamodzi. Iweyo ndiwe wamwano, komanso umapanga zakuti, sumaphika nsima yakopya, sumalemekeza manebazi, sumapanga ma issues 5 pakamodzi. Izi zimampangisa wina uja kuti aone kuti nkhani zakula, basi chabwino ndikugona. Komano tayamba ndikubweretsa issue by issue. Ibwere issue imodzi, mukayimaliza mubweretso ndi issue ina. You cannot fix everything at once. Zimene zimapanga overwhelm pate na watu wanuyo. Komanso you have to prioritize the most urgent issue and work on that first. Mukuyenera mpange prioritize issue yomwe ili urgent kwambiri and work on that issue first. Komanso chinthu cha number 5 chimene mukuyenera muchipange, you have to communicate with calm firmness. Mukamapanga communicate ndi wachikondi wanu, chifukwa ambiri zimavuta tundu pamene pa kalumikizanidwe kamakhala kovuta. So communication ijayo ndiyofunikira. You have to be clear. Tamuzeni mzanuyo chomwe walakwitsa. Osati zimene amapanga anthu ena za silent treatment, kungonyanyala, kungokwiya kuyang'ana kumbali, ndikumati iye ujazi wayekha kuti walakwitsa chani. Iyi ni njira yolakwika kwambiri yomukhonzera munthu. Komano you have to be clear. Adziwe kuti ndi chani chomwe walakwitsa. Komanso you have to be respectful. Mukamapanga communicate kwa munthu uyo mukhale omulemekeza, osati omunyozanso. Ndiwe mwana umaganiza ngati mwana, umaganiza ngati mbuzi, makuti. Ndiye mukuyembekeza kuti akumvani zimene mukuyankhula. Zizosatheka. Komano you have to be respectful, komanso mukuyenera mukhale consistent. Musakakhale ndi chilekchara chachikulu umekuja umulankhula mzanu mpaka na kwa 2 hours. Sizimafunika kupanga choncho, zimafunika kufupikitsa. Ikhale short and direct communication. Nthawi zambiri izizi zimapanga work much better. Komanso chinthu number 6, you have to involve a neutral person. Mwayesetsa inuyo kumbali yanu sizikutheka. Tamutengeni munthu amene ali wa neutral. Mwina wankulu amene mwamuna wanu or mkazi wanu or nonse mmamulemekeza,
kaya ndi counselor, mlangizi, namkungi wina wake, kaya ndi mediator, munthu wina wake amene iniyo mmampanga trust, kaya ndi abwana akuntchito kwawo, kaya wina aliyense amene kaya ndi akulu kumene iniyo mmapemphera, kuwatenga anthu amene ajawo kuti apange mediate pa vuto limene silikutheka m'banja mwanu. Zimenezi zimathandizira family yanu ija kuti munthu wina uja ayimve nkhaniyo in a different way kusiyana ndi mmene iniyo mmamvanirana, komanso ndikuthetserani vuto limene iniyo muli nalo. Komanso chinthu cha number 7, accept what is beyond your control. Kuti mumkhonze wachikondi wanu pali nthawi zina zake zimene zimafunika anthu kungovomereza kunena kuti you cannot force people to change. It's not all the time that you can force people to change. Si nthawi zonse zimene mungathe kuwakakamiza anthu kuti asinthe and azipanga zokukomerani inuyo. Pali nthawi zina zimene iniyo mukuyena mudziwe zonena kuti you can only influence them. Mphamvu yanu is to influence them, but you cannot force them to do zinthu zimene iniyo mukufuna. Because mukazimvesesa zimene zizi zimakuthandizirani kunena kuti stress yanu ichepe. Komanso chinthu cha number 8, protect your peace. Pali nthawi zina zake ngati wachikondi wanu mwayesera kumukhonza, mwayesera kumuongolera, komano sakusintha. Pali nthawi zina zake zimakufunika you have to protect your peace. Mtendere wanu uja utetezeni. So mmapanga bwanjizi, you have to set boundaries where necessary. Pali nthawi zina zake zimene mafunika mungogwirizana malire. Okay? Kazipangani zanuzo komano malire ndawa. Sindikufuna muzadupheleni kubwera kwa ineyo mukakhala kuti mwapanga izizi because mukudziwa kale kuti nesi sizimanisangalasa. So ndikugwirizana ndikumapanga zimene zichazo. Chifukwa nthawi zina zake zimene mukuyena mudziwe, distance doesn't mean disrespect. Keeping distance sukuti ndi nthawi zonse zimatanthauza kuti simumamulemekeza winayo ya. Komano nthawi zina zimatanthauza nena kuti you are safeguarding your emotional health. Mukuteteza maganizidwe anu, ubongo wanu, umunthu wanu. Chinthu cha number 9, you have to strengthen your relationship with God. Zinthu ngati sizikutheka m'banja mukuyenera mulimbikisenso ubale wanu ndi Mulungu. Chifukwa connection ndi Mulungu wanu imapanga bring patience. Ngati mukumudziwa bwino Mulungu wanu zimabweretsa kupirira mwa inu komanso emotional strength pamene wina wake akukhumudwitsani. Pa nthawi imene effort ya munthu sikutha kukwaniritsa. Chinthu cha number 10, don't give up on yourself. Ngati wachikondi wanu sakusintha, sizikuyenera kuti mugive pa inuyo nokha ndikutayirira kuti basi ineyo ndanenso ndizingoyendera paere. Chifukwa inuyo ngati mukupanganso zinthu zosalondola zimazakhala zovuta pamawa kuzapanga judge kukusiyanisani ni munthu winayo nonse mmatha zooneka chimozimozi kuti mmapanga zinthu zosayenera. So you can still grow, progress and build a better future. Mudziwe zona kuti muli ndikuthekera kuti mutha kupanga tsogolo lanu labwino lowala komanso ndimapanga progress ma business ma career anu ndikumatheka. Chinthu cha number 11, ngati wachikondi wanu sakutheka, you have to let consequences speak. Unfortunately pali nthawi zina zake anthu amafuna aphunzire in a hard way. So zimafunika kuasiya kuti ma consequences mavuto amene angabwere ndi actions awo azionere okha. So ngati wina ake akupanga act unfairly, you just step back and let them see the results of their choices. Aone okha kuti kodi results ndotani. Mukhonza wachikondi wana sama sute iya kukakamirabe, mukhonza sama lezere iya kukakamirabe, kulezera mochita kwa chanchana musiyeni. Anthu akamuvule zovala nchenche zikampange akayaluke yekha ndipo anthu ena amafuna aphunzire in that way, unfortunately. Komanso mukuyenera nthawi zina kuasiya ma lessons ena because some lessons teach themselves. Chinthu chomalizira chomwe number 12, you have to stop pushing too hard. Pala anthu ena ake amene amapanga push too hard. Sizikutheka, you are still pushing. Kufuna kumukhonzabe kutani, hey iweyo ndifuna uzipanga izizi. So you are pushing komando zinthu sizikutheka. Chifukwa if talking hasn't worked, ngati kumuyankhula sikunatheke, reduce the pressure. Chepesani pressure yamene niyo mmayankhulira. Chifukwa mudziwe chinena kuti sometimes people only listen when you stop forcing the issue. Chifukwa chimene mungadziwe chinena kuti pala anthu ena unfortunately amazamva zinthu nkhwangwa ili mutu iweyo ukasiya kutani panga push issue ija. Ndiye tagwirisani ntchito njira izi 12 muzaona onena kuti mtendere olo chinthu chimene niyo mukuchifuna m'banja mwanu chitha kuzabwereranso. Sizoona or sizofunikira kuti niyo mugive on your partner. Komano pali njira zina zimene mungathe kugwiritsa ntchito kuti chinthu chimene niyo mukufunabe chikwaniritsidwe. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.